Nansi inkosikazi yamfundisa pha. Ayikutshela. Nanga amakhosikazi ama-8 akhokelwa ngumama noBhongoza. Ngathi yeke. Ndajonga amakhosikazi abadikoni akhokelwa ngumama uKitchen. Ndaqonda yeke. Ya. Akwantu lagumbi nangolisonke. Sona sonke. Amen. Ayihlobo zami. Sangena amandwendwe afana ne-visitors. Bonke abantu abasambelele namhlanje siyanamkela. Akubikho nje napha xa ningekhoyo. Le nto ibangela kube mnandi apha yile nto kukho nina. Nivile? Kumnandi apha kuba kho nina xa ningekhoyo lonke akubikho njena. Siyababona abazali abasuka kwabanye local, siyababona abasuka koMakholi, siyababona abazali bakoMakholi, siyababona boCrossroads, siyababona abazalwane abasuka koHarare, siyababona abazalwane abasuka kwiindawo zonke, siyababona abazali bethu abasuka from other ministries, siyababona khona nebesikhonza nabo kwapha evekini bavela kwezinye imvaba. Siyambona nomama wethu uManyathi. Nyathi uthe uManyathi wathaniphoswa utsho izolo wathaniphoswa ndiphambi yokhonza. Emveni koba ethi ndiyokhonza namhlanje uhleli ehitheni xa singena pha apho seshushu uManyathi uthi andinamfundisi ndihamba ndiyokhonza ngoba xa ndiphuma apha ndiyayoyika le hithi. Ndiyayicima le hithi xa ndiphuma. Ndiyahamba nami umfundisi ndiyokhonza. Hallelujah. uManyathi ukhonza kwenye imvaba kodwa uManyathi umzi wakhe uvulile. Uthi kumfundisi umzi wam nalo uvulela abantu bakathi bazolala. Bantwana bam, ixolo umfundisi yenze yakhe ngemina yenza ngayo, kodwa ndiyathanda ukuthi namhlanje ndithi enkosini ngoba nisabele kukhwela. Umfundisi izolo ulele encume. Umfundisi izolo ulele encume ngenxa yokwenza kwenu. Uthi xa ethetha athi zange ndiyibone benje. Andibona ndifana amakhaya eshamaya. Uthi mfundisi nakamnqumeni zange ndiyibone into enjengale. Amen. Amen. Hallelujah. Yabulela hlobo zami. Inkosi kakhulu. Uthixo waxolisa. Zimasa. Yo. Mrs. Lala. Hey. Oh. Amiyama. Uzohlabela phakathi uzohlabela. Mrs. Lala ukhonze Makholi. Ngoba wena mfundisi ngisondele kuye. Mrs. Lala uhlabela kwamaqonga xa kukhona umnini wapha atshikize pha ndiqoma sahalele nami ndisondele kuye umuntu omkhulu. Ngoku selokhalini yam ndimbiza nakanjani. Amen. Ndibona nodadewethu wasuka kwabene phambi naba basemakhona ndicela nenyawo tatuba wengane zami wala sisi cemena-ke vivi menyawo ndamshelibele mfundisi lo unobhala kajini unobhala wasefakiyo ndamshelibele unobhala walapha ekonzweni umdikoni lo
nguwe nomtshati ekhaya sidalelwe ulitha kanjani mna njengomfundisi yena ngunobhala waseparkview ekhaya zihlobo zam ngomso sinonyanga womama apha enkonzweni sinonyanga womama apha enkonzweni iyaqala ngo-10 isevisi eyi-2 isevisi ka-10 sogqiba sibhreyike esityeni and then koko sisi bazawuba sezembizeni nam zabancedisa phaa and then emveni koko ungenile kathi inkonzo and then ke ngoku ngo-6 ngomso silapha no break waya ngo-6 ngomso silapha akaphumi akathi abuyela kuwonke besimqondothini siyevana hlobo zam size kunyanga womama uba uzanga ngomama wazakule ka-6 zakugxotha emnyanga amen cela ubona ngomso ngo-6 cela ubona Nkokwana wamubhosa mama Nobile Mbo cela ubona ngomso ngo-6 Komeni bayi-5 osho ukhwaza ngomso ukhwaza uba ubhizanga phaza ndicela ukubona phela uba ubhizanga ndayazi umsebenzi wakwenza bhizi kakhona but if akubhizi cela ukubona abazalwane bayi-5 abantu babizileyo cela ubabona ngomso ngo-6 apha enkonzweni amen aye ndiliyowenza uphinde zaziswapho ndiyacela ngehlobo zakho ngeqhawa ilingele kuni niphathe ntoni olwesithathu phathe mali isiqoliso esingenamali asisifundi ungathi ngomvulo bendiqolisile mfowethu into asingasifundi into bana sinamali safunda isiqoliso esinemali zimzeni olomamzamo thuthukazobe senenjani langoma welwayo ngaphandle kwenkosi ixesha lakho kanti inkosi ikusona siphakame usuku kaThixo sicela sinenyanga
In the name of Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Jesus, hallelujah. Siamo. Ay. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tell us what is meaning ya wanu ile stizo lo sepini siyalwa. Silwela makaya yetu, silwela abantwana bethu, silwela abantu bethu, silwela isizwe sabo wethu, silwela uhlala kuyo. Kanti siyalwa. Ayi siyalwa. Ngegama likaYesu. Sepini makaya. Siyalwa. Namhlanje uba usathana betimbala siyayikobola sikoboli siyayenza manyana lento basithumela imizayizi ayibo sithumela imizayizi sisekhaya elisha sithumela emkhathini ngegama likaYesu abasilela bayakhululeka abakhululeka bayaphila kanti ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu.
Siyamba nendoda enamandla. Cela sijonge ngapha bangcwele siyaba. Be ready. Be ready to shoot missiles. Remember. Abana ko pasbalando namhlanje.
God, I have come to proclaim, I have come to declare. Zila skits. Ibanga liza ukwenza nikhululekile. Liza ukwenza ungekho bondage elibophileyo. Qawile. Izolo sidiliziwe iziganga. Namanje aqhekeziwe. Chapter 28. In my chapter 28. Mungu sitangaze matendo yake kama lekosi. Vuma nyawolwa mingu lushelele
Namhlanje
Verse 1. Standards. Melika. Ababhalibhali ke lawo asenzela ububele obungahlali kusihla kuba aphemba umlilo. Liphilile izwi lakho. Liphilile izwi lakho. Linamandla okusinceda nokulihlambula ibandla lakho. Thetha nathi ngalo. Hluthisa umphefumulo wethu ngoKristu Jesu. Abantu bathi amen. uPaul uye ematyaleni siyavala ngokuthanda usinqotho siyavala ngawuthola. uPaul uye ematyaleni ukhwelise enqanaweni nezinye izibotho namanye amabandla. Njengomuntu amagqwirha kodwa kutheni ndifuna uwaxelela nje uba awazi ulenzani. Awazi ulenzani ube libandla. Awazi ukwenza noma wena mngqumi. Kutheni ndifuna yona nje. Awahamba ulona into zakho. Awahamba. Awulona into akuye. Asixelele uba ngubani lo siyahamba. Siyahamba nendoda namandla. Indoda elwayo. Xa befika enqanaweni bayakhwela banikwa isenturio uba ibagala bayabotshwa. Ndiyavala ngokuba udubula bayabotshwa bangena enqanaweni bahamba bangena elwandle ngenqanawa heading to Italy. iBhayibheli lambamisa xa bephinda besuka kule ndawo ayithi iSidon. Xa besuka abajongayo kwikhampasi babona ukuba ungasuka, kodwa kuPaul wafika into ethi inqanawa liza kwethuka. Inqanawa le iza kuphuka. Kanti kusho kuwe mfundi mume inqanawa le iza kuphuka, kodwa ungakhali akuzufa nomuntu. Amen. Isibili nje ngaphansi akuzufa nomuntu. Akuzulahleka nomuntu. Provided elona nto ubambelele eplangeni. The shipwreck occurred. Ephukina elona lo wabambelele eplangeni. Iplanga lawathi direction mabiwe ku. Wama kama kathi lethi asihambe bubu.
Sikhokelwa iplanga. Singaba saplangeni madoda. Likhona iplanga lakhona enyameni eKhalvari. Silandela lona. Abanye bayasiphuka emnqamlezweni. Sithanda emnqamlezweni. Sabambelela ke yebo. Iplanga labathanda lawo bathi family. Ngoba manje ukubambelela eplangeni lingakusinda. Ndingayiphinda lelo. Awenze ukubambelela eplangeni lingakusinda. Xa ubambelela kulo noma kubekho abantu abakhawuye indawo lona lusendaweni. Iplanga linendawo ngaya kulo. Noma manje negative athethiwe. Kodwa ubambelela eplangeni unendawo yakuyo. Khawuthi khona indawo yakuyo. Khawuthi khona indawo yakuyo. Bangalala wena. Bangalala noma ingakubambelele. Sala kulo. Elwazi. Kunesakhi naselwazi. Sayafana amanzi. Ngoba iplanga lalincima ivuma lomuntu. Andiziwe busuku. Izinto ezibulala abantu kwindawo ahamba kuzo. Soze zikwenzeka xa ubambelela eplangeni. Amakristu angekho umthetho wakho. Soze kwenzeka xa useplangeni. Bambelela eplangeni. Indawo abaphelele kuzo abanye. Soze uphelele kuzo xa ubambelona. Ngizobambelela kusona isiphambano ngize ngizuzuqe. Njengoba senzile ngomqomeli, ayikho into esiqhayisa ngayo. Siqhayisa ngomqomeso. Ngoba ubuncisi lomqomeso libudele babasabalalayo. Kodwa kudala abasindiswayo lingamandla. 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 Nathemo. Lingamandla sikhule. Lingamandla on our deathbed. Lingamandla sikhule ukufa. Lingamandla abantu besiza namacebo lingamandla. Lingamandla lithule lithethe. Alo lithule lingamandla lingathethe. Belithe ungathethe kwalo kuthethe. Naxa lingathethe liyathetha. Khawuthi lingamandla. Bafikela kumabharabhara. Uthubona amabharabhara asenzele ububele obungahlali kusihle. Sentezwe nathana igama. Sendi ngoba lapho usulesihlangile.
amabhalibhala ayayazi xa kuzawuphetshwa afuna uthemba kuqala. Amabhalibhala ayabazi abantu abazawuphetshwa awuthi babaleke phambili uphela kanti umahluko womlilo wawo ngumlilo ophelayo. Uyaphela umlilo wamabhalibhala. Ucinge kama kukho umlilo enze into yoba ungakurelax ukuthi ubasiwe kanti kubasiwe phelayo ubasa amabhalibhala. Umlilo wamabhalibhala awugxothi neenyoka. Umlilo wamabhalibhala awulwina namagqwirha. Umlilo wamabhalibhala awulwina zonezifo. Uyaphela kanti uyaphela.
mwisho wapi? Watu wakupona pena wapaka. Chibabi. Waya kuteza. Kutupaka waya kuteza. Ile kazi zebuke kwa kuwaza yoteza. Watazimu. Adula nyanga. Kuna faibu. Mamaki kuna sauti na senyo. Ona ni kona kiti asisulenzi kesi. Ona lazi unasa Paulos. Ona maana unamuyoma papa. Ona wila na Paulos autesa yo. Ona maana usubuli nyoka. Siya usubuli wanasakanisha. Siyacha. Yakawalia Yesu. Inyoka. Anasilima sababu na mtino. Siya mliwe ila mchache. Kawili siyacha. Wafika mliwe. Wakalemi kumu. Tarufa. Itazikuni kwa puminyo ya mche sanche. Batinga fango sabuti. Kitelo prophet akazo mwembako. Kitelo prophet akazo kilo yako. Lepi kati ngakula sosi kula. Lepi kati ngakula sosi kula. Na tume baka mtufa kula. Kaunti ni unafatai. Aiko wana mekanika. Kaunti ni unafatai.
namhlanje mama bathandaza lento bende manzanzanashi kodwa khanuqale kule nyoka maninihle khona inyoka etshewele abanye henge abathandaza bathi beyothetha bahliwa zinyoka namhlanje khona umlilo baswele siyisiduze ngaphambili kuyathandaza wena othi Nkosi nanzi le nyoka ndiyivuthulule emlilweni ngegama likaYesu ndiyivuthulula namhlanje ufike ngaphambili uphakamisa izandla uvala amehlo uvula inhliziyo yakho uThixo uyenza nasebusuku usenoba uinvitiwe usenoba awukhonzi apha eKhayelitsha but you relate to the message. Don't delay your God. uThixo usengexesha eli-right ungeza nawe ngaphambili. God bless you. God bless you. Yes, now let's fika uphakamisa izandla uvala amehlo khona lizwi linamandla ndokuthelayo abanye bazawubanjwa bebiye esitulweni uThixo usuku Yeah.
Jesus. Glory to Jesus. Ngoba izwi lakhe lona livusa abafile. Ngoba izwi lakho Jesu
That is why we want to kusele makamthandazelela makaye kwabanye. Because God revealed to me. But ngokusimthandazela umamakhe uthi and umama kulost uthi ndithi na ewe uthi ndithi na ewe. Now xa egqibokhuleka kulamandla uyalila uthi ndifuna umalume wami because ugcine kula ndawo ngelithi yena ufumana ihleli kamnandi because uhleli nomalume wakhe bona abanye abangaboniyo. Pray for your children. Ngekhaya saba nesevisi yokuthandazela kwabantwana, saba nesevisi yokuthandazela nabantu ababhalayo, nize nabantwana benu. God bless you. Izwi lakhe. Umuntu bazalwane akakho lokuthengayo ukuthakatha. Akakho lokuthengayo ukusetyenziswa moya. Njengoba setyenziswa moya nje kaThixo asithenganga ukusetyenziswa moya kaThixo. It's a gift esiphiwe nguThixo. Nabasetyenziswa ngumoya wobumnyama, it's a gift abayinikwa ngumoya wobumnyama. Sibona hlobo zami, akho ukuthengayo. Amen. Ina mamula Difusa la
ngiyaxolisa kakhulu. Ukhona othola izibhekisi ezirongo. Sicela hlobo zami zibuye. Naye nokubona kakubi. Nalola ushiyelwe izibamkwade zakhe naye ubona kakubi. Sicela zibuye hlobo zami izibhekisi uphazamile. Wathatha ezirongo. Ngicela ngisivale amehlo. Siyabonga ngenkonzo siphelana abakuthi abangekhoyo bethu abalahlekileyo nabagulayo abantwana bethu abangevayo nayo yonke into emithandazo namhlanje uncedakele Thixo. Yonke into siyibulela ngoba usincedile. Fihla umkhonzo wakho, nakekela umkhonzo wakho. We assign heavenly angels to come down tonight and give him the massage. Ngegama likaYesu. Ngomsoxa ivuka. Avuke esemandleni amatsha. Protect yena. Uprotect ifamily yakhe ingapha e-Eastern Cape. Nkosikazi nabantwana siyababiyela ngomino wamazulu. Bancede koko. Kuphumele fana kokuphuma. Abanye bayakude kwindawo ezikude. Abanye bayakufutshane. Kodwa ngoLwesihlanu mhlawumbe abantu bakhona enxilile singafumani izingozi tu ungabikho izingozi awuvakala kwabantu abasuka baprotecte bonke ngegama likaYesu. Babali uJesu Kristu uNkulunkulu phakathi. Amen.